Değerli arkadaşlar, Rusya Federasyonu lideri Vladimir Putin, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Ukrayna'ya verilmiş olan uzun menzilli Amerikan füzelerinin Rusya topraklarına derin vuruş yapma izni vermesinden yaklaşık 24 saat sonra yeni nükleer Rus doktrinini onayladı. Hatırlayacaksınız, dönemsel olarak bu konuda bilgiler de vermiş idim. Hani Haziran ayı itibariyle Rusya daha önce oluşturmuş olduğu nükleer doktrini değiştirme kararı almıştı ve bu karar çerçevesinde de Rus uzmanlar bu yeni doktrini yazdılar. Uzun bir metin ama çok özetini bir cümleyle söyleyecek olursam, şu anda yaşadığımız olaya parmak basması açısından nükleer olmayan bir devletten gelen saldırı nükleer bir devlet tarafından destekleniyorsa Rusya'ya karşı ortak saldırıdır ve nükleer cevap verilebilir diyor. Yani Ukrayna nükleer bir devlet değil ama arkasına Amerika Birleşik Devletleri'ni alıp Amerika'nın silahlarıyla Rusya'ya saldırıyorsa Rusya bu yeni doktriniyle beraber bu saldırının nükleer bir devlet tarafından yapıldığını karar veriyor. Nükleer bir devlet tarafından yapıldığına karar verdiği an itibariyle de caydırıcı misillemesini nükleer yapacağını söylüyor. Rusya liderinin Rusya Federasyonu'na veya müttefiklerine, bunun başında Belarus geliyor, karşı herhangi bir devletin bir askeri koalisyon, parantez, blok, ittifak çerçevesindeki saldırısı bu koalisyonun saldırısı olarak değerlendirilecektir. Biraz önce, yani daha önceki bir videomda Peskov'un artık biz Ukrayna ile değil NATO ile savaştıyız demesinin nedeni bu madde işte. Yani Rusya Federasyonu'na veya müttefiklerine karşı herhangi bir devletin bir askeri koalisyon, blok ve ittifak çerçevesinde saldırısı o devletin değil yalnızca bu koalisyonun saldırısı olarak değerlendiriliyor. Yani NATO'nun. Saldırganlığın caydırılması, nükleer silahlarda dahil olmak üzere Rusya Federasyonu'nun toplam askeri gücüyle sağlanmaktadır. Yani biz saldırıya uğradığımız an, gerekli gördüğümüz an itibariyle nükleer silah kullanırız diyorlar. Rusya nükleer silahları bir caydırıcılık aracı olarak görüyor ve kullanımını son derece zorunlu bir tedbir olarak değerlendiriyor. Yani çok üzerime gelmeyin, ben bu silahı kullanabilirim, benim yeni nükleer doktrinimde saldırıyı yapanın nükleer bir ülke olup olmaması hiç önemli değil. Saldırıyı yapan ülkenin, saldırıyı yapan devletin NATO üyesi olup olmaması da önemli değil. Eğer o ülkeyi NATO açıkça destekliyorsa ben o saldırıyı o ülkenin değil, yani bu örnekte Ukrayna'nın değil, NATO'nun saldırısı olarak değerlendiririm diyor. Ve Dmitri Peskov'un bir açıklaması var. Rusya her zaman nükleer silahları caydırıcı bir araç olarak görmüştür ve kullanımı zorunlu bir tedbirdir. Yeni doktrin çerçevesinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Batı tarafından verilen uzun menzilli füzeleri kullanması halinde bu nükleer bir yanıtı tetikleyebilir diyor Kremlin sözcüsü. Nükleer caydırıcılık potansiyel bir düşmanın Rusya Federasyonu'na ve müttefiklerine yönelik bir saldırı durumunda misillemenin kaçınılmaz olduğunu anlamasını sağlamayı amaçlamaktadır. Yani diyor ki siz bunları planlıyorsunuz, bize de saldırıyorsunuz. Bizim bu doktrinimiz size şunu söylüyor. Bir daha düşün. Yani düşün, çünkü bir nükleer reaksiyon alabilirsin, tepki alabilirsin diye
Biliyorsunuz bu savaşın en şahin kanadı İngiltere. Daha henüz Amerika Birleşik Devletleri'nden nükleer doktrinle ilgili saat farkı nedeniyle bir doğru düzgün açıklama olmazken İngiltere Başbakanlık açıklaması gerçekten kelimenin tam anlamıyla bir savaş ilanı kimliği taşıyordu. Bir savaş ilanı. Diyor ki Rusya'nın ahlaksız hükümetinden yeni bir sorumsuzluk örneği daha görüyoruz. Yani Rus yönetimini, topyekün hükümetini bir ahlaksız çete olarak değerlendiriyor. Kim diyor bunu? İngiltere Başbakanlık Ofisi. Rusya'nın yasa dışı saldırısına uğramış Ukrayna'ya kararlı desteğimizi sürdürüyoruz ve Birleşik Krallığın savunmasının Ukrayna'dan başladığını biliyoruz. Bu öyle bir cümle ki son. Yani diyor ki Ukrayna düştüğü zaman İngiltere'de düşeceği için sana orada İngiltere yani Ukrayna topraklarında mama vermeyeceğiz. Bu bir savaş ilanı esasında. Net olarak ifade ediyoruz. Putin bu savaşı yarın sonlandırabilir. Askerlerini çeker, tanklarını geri döndürür, Ukrayna ve Rusya hatlarındaki kan gölünü sonlandırabilir. Bu aynı zamanda kendi kurtuluşu da olur. Bakın, diplomasiyi iyi kötü bildiğim için söylüyorum. Bu öyle ufak bir açıklama değil. Bakıyorum ana akım medyada çok fazla dikkat çekmiyor. Herkes füzelere kaptırmış. İngiltere resmen Rusya'yı yeni nükleer doktrinini açıklamasından dolayı tehdit ediyor. Resmen tehdit ediyor. Diyor ki sen ayağını denk al. Sen benim dediğimi yaparsan belki hayatta kalırsın. Bu senin için de iyi olur. Son cümle. Emir kipi. Onu bunu yapması konusunda uyarıyoruz. Yani askerlerini çekmesi konusunda uyarıyoruz. Resmen İngiltere Avrupa'nın nükleer güçlerinden biri olarak bu savaşa doğrudan bir müdahil olduğunu bir kez daha göstermiş gözüküyor. Hoşça kalın.